Нилъеда гьалан кӀиго-лъабкъо цей лъазабун букӀана, росдал собраниеги ун, главагун цадахъ гьайзе. Гьеб бокьун рагӀи кьезе, гьес росде жамагӀатги саламги кьезе, лъебго районалъул НурмухӀамад Максуд-ХӀажиевичасе. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Ну, гьадин кколев, нилъеда бичӀчӀизе ккола, жиб-жиб росулъ суббота-воскресеньялъ гьабун отчеталгун нилъ лъагӀалица худал отчеталгун лъугӀизаризе кколаро. Гьединлъул гьабун буго практика, гӀисинал росабалъ кӀи-кӀи гьабизе, аскӀорабил росабалъ кӀи-кӀи гьабизе, рикӀкӀадине кколеб бакӀалда цо-цо отчет, цо-цо къоялъ кколеб хӀалда гьабизе. Гьаб отчет гьабиялъул магӀнаги нилъеца гъоцалаги бицун бугони, гъоцалаги гьабунги бугони отчет. Отчеталъул магӀна буго, жив-жив чиясул букӀуна главас кьезе суал. Росдал главас гьаниб нух бахъун гьечӀо, гьаниб лъим бахъун гьечӀо, гьанибехун боцӀул тӀалабулеб гьечӀо, гьанибехун хурзабазул тӀалабулеб гьечӀо, киналго суалал букӀуна кьезе, жив-жив чияс батӀа-батӀаго кьечӀогун, жакъа гьаниб бихьизабизе бугине, дуба, например, уздаразул главас биччана кино, буквально цо 15-20 минут. Дол гӀадамацалан жодда гьеб бущин жо росулъ гьабулеб бугин таларуанила. Насколько гӀадамазе интерес букӀунареб цо жиндир личный кавудокалда бугеб бакӀалъул гурони, цоги-цоги жолъул гӀадамазе росабалъ интерес букӀунар. Гьединлъидал нилъеца къотӀи гьабун буго жиб-жиб, по законуги бугин кколеб жо буго. Глава администрацияс кьезе ккола отчет жиндир жамагӀаталда цебе цо нухалъ лъагӀалда жаниб как минимум. Гьеб суал гъоркьисалги гьабун буго нилъеца, исанаги гьабулеб буго, ну, формат цо дагьаб хисизабун гьабулеб буго, гъоркьисал гьабулеб буго сельхозпроизводителалгун цадахъ, исана отложить гьабун буго, СПК-базул руководителазул жалобаби руго, жодор отчет маялда лъагӀан жодор гьабураб хӀалде бихьуларила, гьединлъидал жодор гьабураб хӀалде бихьизе бугине, гӀадамазда цебе бицине жо бугине, жал маялда лъагӀан тее. Республикалъ администрация росдал, гьениб хӀалтӀухъан руго лъаб хӀалтӀухъан, школа буго гьаниб, уже ункъоялда цо школалъул цӀалулеб гьениб жаниб 60 лъимерги, 21 хӀалтӀухъанги. Гьединго садикалда буго 50 лъимерги, 21 хӀалтӀухъанги. Музей буго гьеб Гамзатцадасе, гьенибги ункъо хӀалтӀухъан хӀалтӀулеб, мемориальный комплекс «Журавли», гьенибги руго, гьезул хӀалтӀухъан ккола, цоги кӀиго хӀалтӀухъан тӀаде ккола. Тукенги хун теросул цо хӀалтӀухъан вени, спортзалалъул нилъер гьабсагӀат хӀалтӀухъан дуго тӀахъамецин цо ани балансалъ тӀумугӀун, лъул дахъал цо вопросал рух, лъул гьабсагӀат оз тӀакъан цо план чистигун, гьедин тун спортзал гьабсагӀат. СТК-ги, СТК-лъул гьел нижеда гъоркь унчӀ гьерухъ, нижеда тӀад лъабучи тӀаде гьезул кӀиго хӀалтӀухъан руго, директор СТК, уборщица, библиотекалъулги, райониял бакъатасе цалухъ ав, азул цо хӀалтӀухъанив, медпункт букӀана гьаниб, медпункт гьаб школалъе тӀас здание кьун, гьаниб гъутӀ абущина, жоги гьавун, гьаниб бакӀичӀилги ан, хъалабухъе бахъун ва икӀун ханкер участковый гьеб лъалатӀа хамечагӀада, гьелъулги вопрос гьаниб буго шакъа щикинелда гьалели уже. Гьеб буго общий, уже просто круги организации. Бюджет за 2019 год, бюджет букӀана, дотация букӀана 1 802 400. Земельный налог букӀана 358 тысяча. Налог на имущество букӀана 75 тысяча. Подоходный налог букӀана 52 500. Воинский учёт, гьеб буго тетшини хъалар тетӀула рац, халкъалъе тӀолел ас налог тӀолел рац, 83 тысяча. Единый сельхозналог, гьаб жо действительно щикин букӀунели. БичӀчӀуларел хъумицани бачӀунги гур гьеб 6 тысяч рублей. Гьелъул нилъее бачӀараб жо буго земельный налоглъул 58 тысячалъул 183 967. Гьеб бица индустриальный отопление талажу гуро, бакӀар мугӀзагӀан, цо мекъи ккун, хунзахъ, хундерил налогун тед гъоркь ккун 124 тысяча. Гьеб жо возврат гьайс кколеб жо буго, гьеб остаткал бихьизабун батаниги, гьеб лъер хутӀа жо гуро, гьеб мекъи ккараб жо буго. Ну, 100% тӀван буго земельный налог. Налог на имущество 75 арада 75 238 рублей бакӀарун буго, гьеб 100% тӀванаха. Подоходный налог 52 500 букӀаралда 56 451 бачӀун буго. Уссалъул 83 тысячиха, тӀаде ячӀараб 12 тысяча унлъер, гьадаб гӀалгӀарталъулги доб станция, Билайн, гьадаб станциялъул гъозулгун договорги гьон, моцӀи-моцӀи тысяч рублей, гьебги ячӀунха 12 тысяч гьебги вуго. Гьеб тӀокӀ цӀикӀкӀун тӀез кӀоларилги ан, дун гьез контрол бищун, тӀокӀ цӀикӀкӀун тӀез бищун цӀикӀкӀада, потолок гьеб бугилан ан, тысяч рублей тӀолез моцӀи-моцӀилъе. Гьанже гьелъул Буго расходал, расходал буго, зарплата буго, аппараталъе ун жо 899 906 рублей. Подоходный налогги малъун. СДК-лъул зарплата ун нилъер гьабаалда 150 929 рублей уна СДК-лъул хӀалтӀухъазе. Гьанже подоходный налог уна 22 66, 22 066 рублей. Общий 172 995 рублей. Гьабалго жал уна нижерго гӀадин, азулги гьаб 32% пенсионный фондалдеги, гьаб цӀикӀкӀар гьабун къушулаго уна, гьениб кколев 51 280. Электроэнергия. Нижер администрациялъулги СДК-лъулги счётчик цо вуго, нижец платить гьавулаха, нижец гьаб СДК-лъул ан бихьизавула, за год умугьи бакӀалде, кӀиябго гьабаги бакун, лъокӀлъу бищкъазул, нижерахъги бакун, 42 712 рублей лъагӀали. Ислам действительно гъоркье сагӀатана, гӀемер хӀалтӀи ккеян нилъер ани ккар гӀисин хӀалтӀи ругьабаалда, росу лъагӀали жан экскаватор, цо канал бухъизейилан вукӀуна, цогид бухъизейилан вукӀуна, гьебаалда ана расходал 17 900 рублей. Машина цуя ани жо баччун, 4500 рублей, цоги гьединанго 4500 рублей. Гьеб кьур чагӀазул, гъоркьа чагӀазул дица гъоркь собраниялда аврахъалъ, гьелъул бухӀканлъилан рукӀан цо чагӀи гьадин къватӀи хабар хобуара. Гьалъул бухӀканлъи именно лъие гьаб гӀарац тӀун бугелъул машин ккурали, рачӀине рачӀун бокьа рахъалъ. Гьанже гьабаал бицун эб лъугӀ жоги унархо, хъвар ресги ун ва чияс нахъа подписалги ругьун гьелжада, рачӀине рачӀун бокьа рахъ бицина хеб жо. Гьанже санэпидстанциялъ нилъеца нилъер лъимазул анализал кьезе ккани, гъозие рехизе ккола гӀарац, кашатица цо кӀиго къоци гъой Буйнакскалъ тинги щвезабун, 12 934 рубля 46 копеек ккола. Гьениб лъимал бокьарахъ росу ун, гьез нилъе гьезул анализал гьаризе йукӀине. Гьанже нилъеца собрание депутатазул данде бан, къотӀи гьабун муана, нилъер гьадал бали буго имамасде рокъ, нилъер ани, действительно, жодел лъала, рес къотӀун муан, жани дибир тез рукъги гьечӀогун, дибирас вахълъан проблемаги букӀун, гьадин нилъер гумузул ар гьада къачӀазе гьадаалда гӀарац биччазе къотӀи гьабун муана благоустройствоялсан. Гьениб гьавур хӀалтӀухъ уна шифер ккун гьадаб кинав крыша гьавун, нилъер гӀолохъе ругьани бал хӀалтӀиле жидаги лъала, гьезулгун договорги гьавун, 93 тысяч рублей гьадаб шифер ккун кинав тӀаса тӀан. Гьанже цоги электроэнергия, уличный свет, гьабги уна гьаве гъотлъи, гьаб СДК-лъулги нижеги малъичӀогун, уличный светалъухъ уна, гьениги общий лъагӀали жани ккун буго 43 186 рублей. Гьединго доб заливать гьавулеб ахалъ, даргизулгун гьавун, документал рукъи тӀагьур гьадаб рукъги, доб заливать гьавун гьадал киналго перемычка гьавун гьадаб ущина бетонный хӀалтӀи гьавун, гьадазеги тӀуна хъван договоргун, гӀада 99 575 рублей. Гьеб буго хӀалтӀазул. Гьанже гьеб благоустройствоялсан ара гъолжал руго. Гьарац, электропроводка ва котельналда ва жани гьар электропроводка ва 880 рублей. Гьаба счётчикал нахъсахъар гъой ток цӀазе сиб кварусун муана, ва котельнаги хӀалтӀизайз гъваги ток ун, гъваги болгарка къазони бокьа жо инструмент къазайз гъва ток гьечӀо гъва рост, инструмент хӀалтӀи гьайз гъваце ток унилан, 1400 рублей сиб кварусун муан двасачили. Лъинги къотӀун муан, 25 шланг рехун ва бакълъан колодцалде сан лъин бачӀинилан пикру, цо-цо айзеги ан босун муан лъеца 0,25 шланг, 6800 рублиялде гьеб шланг ва сагӀаталги гьагъа гӀодорлъун бакӀарзе бакӀару къварарахъ хӀалтӀизайзе. Гьелъиго переходник 80 рублиги. Металлический сетка босун муана 700 рублиялде, гьалада иццахъи руги туял гъоцӀ хвезавулев вукӀана, дугьаяб заборги биххир хун рагӀун гъутӀи хвез тилайилан, 10 метра цо рулон 700 рублиялде гьаб босана. Жагъал школ гъутӀи лестница нилъеца гъутӀ сон бицун муан гъулъул хӀалтӀухъарац тӀумуан дица, нилъер балохъа цон гъобги Шамил хӀинца махӀарсулъе хӀалтӀухъарац гъутӀ сон тӀумуана, материал тӀагьун босун муан гъулъул, профиль 600 рублей, гьанже цемент босун муана, гьагъа гъутӀ бицавлях къадахъ. Къадахъ цемент босана 3690 рублей. ИзагӀна мер сажина луги алухъоб, адамас тур арацги гъвагьутӀу. Гьанже малийлъи арматура босана 3060 рублиялде, угольник 1500 рублей, гьединго профиль 1584 рубля, профиль цогиги 2496, гьанже балки росана. имамасул рокъоре гьаб 20 тысяч лъугьана нилъер, балки росандул тӀабазе 21 312 рублей, 32 штук шестиметровый. Цоги балки росандул 12 штук шестиметровый, 15 на 5 руги, 6000. Шифер росана 37 100. Шифер дица ракӀбацӀцӀад бугӀайла, нахъе кьезилан нахъе хутӀа шифер, нахъе кьезе хутӀа дугьагилан нахъе кьуна. Гьаниса гъоб жо гьан, гьеб жолъул 5000 рублей нахъеги кьезе кколжеги гьеб долбосалъун гьединан бугеб жо гьеб 5000 рублей. Профнастил, хӀарсул динул заказги мачӀан добсорун коробкавли ахал, 4141 рублей. МагӀал, саморез, гӀисик инжал 3470 рублей. Гьанже нилъер гьаб отводул кӀияб рахъалъан росдал нужеда бихьула кӀикъ тӀасангио, нилъер ци гьаб рахъалъанги тӀаде хунехъан гъоб, цӀакъ квеш махӀги гъоркьул росдал накӀкӀинахъал гьагъаб дашеги гьагъа атлан нахъе бачинчӀун, рес гьечӀ жо гъоб кӀияб авалалсан, доб цо авалалсанги гьанисанги, гьелъие турпай заказавун гӀарац кьур жо гьаб, 24 штук турпазул, 150-алъул, ва грубо турпай 950 рублей штукалдеги гьан 22 800-ги, гьанже гьаб, гьабаъ цисан гьаб тукаца муй гьадаб, иццул, умумузул иццул отвод вуго, гьадаб жо лъалун жо да, лъагӀали жайн цо 10 щунухъ, гьаги гьадаб жо буччулев вуго, бахъархъулеб гьадаб росда цебе хьул жо гьадаб жо, гьадалъиги турпай рос рес гьечӀун, турпай росана соткай, 80-кай росилан щвечӀел жал, цо киниги гьечӀо 80-кай, пластиковый шланг балъун хадув, жани накибги чӀун, гъунги ячӀун, гьадаб жо сахлъун бухту къан, гьадаб чи базар ккол. Гьелъиги росана турпай. ХӀалтӀи битӀмилъин сана, къоцӀ гӀемер хӀалтӀи рукӀин росу лъайзе, гьайчӀун хутӀаре ратизе гьула, рес рекъечӀун хутӀаре ратизе гьула. Гьал боцӀул русиру анлъер гьагъалда, нухрул рагӀал жо гьани юбилейги ахир, адгъутӀ чвачӀ рахъ квеш вугӀана гьагъал жал. Сверун ракӀги цогидеги гьагъаб жо бахъанхан жо дулъала школа цо бихьулареалде, ва сверун къедги ккан дакӀди, сажинал ккан гъолъул гьагъал жал рахъан гьеси, жиги до конца лъугӀунги гьечӀо, бетон лъикӀ русилъуну, гьанже хинлъару лъугӀизеяла жал сразу. Заодно гъуздаго цадахъ кколун жо лъала, пожарный вадаяв мугъа, 17 тонна жайин только как раз проверка лъачӀунана, гьабсагӀат лъин кколаро мухъор, гьеб жоги жанжан къачӀан лъугӀизеял рекӀолдав. Гьавар хӀалтӀазул гӀи боцӀиялъул хӀалтӀи мухъер ани, гьал жан бихьизар планги уна, гьеб жоги ветврач, жакъа ахӀунги ун ХӀамзат ани. Гъусулгун данги бан, лъагӀалин лъе бихьизар жо гьавулаха да. Адамал хӀалхул гьеб гӀи боцӀиялъе дару гьавлахъги жо, руги чагӀи рачӀин рачӀун гьавулаха гьебги. ГӀи магӀарде нухги регӀулаха, дарус гьабайз хадуги уна, бачиниги уна, гьелъулги проблема буго, хъерсана, вехьги щунгуха, вехьасулги гӀунгу ратил цо-цониги. Исаниг гьединго тӀобитӀулехъебги. Цогиги субботниказул, кьертис гӀан ди субботник росулъ битӀахъе мецани, исан гьайз ракӀалда дахъе ккого, гъоб район хъубже цадахъ ккола, дижо ил апрель лъугьин чӀотӀисе исан дахъе ккуце ккезон гьайлаха росдал, 18 сон кӀуди субботник лъугьун мугӀан гьадаб гамачӀги бищизе, гьал гъутӀуда сверун гьавун субботник гьалючеб ролукиосан тӀаде, гьаб ункъуни субботник ккан гьагъалда, гъутӀиги берцинал руха цо-цо ракъвариги ругъа, СикӀин ремонтал гьайли гьаб-сабуги. Основной гьав хӀалтӀи сан ккан лъер, гьадаб имамасде байлухъ, лъер росдал, гьадис цеккунги анаго, санагӀат гьечӀо, дибирасул санагӀат гьечӀо, гьаниб гьечӀо дун гьагъадинабги вукӀун, заодно доб первый этаж нахъасан ратӀулъ кколебги букӀун, цо-цо аскӀор рачӀа шагьатги. Айзеги ан, давай леба абутиги этаж базе, жинца гьарулеб бугеб месталги абудоб, базилги ан, гьагъадинанго бокьани гьадаб жо, ФАП росулъ букӀине гъолъи тани, гъоркье росде цоги жолъи къваригӀани гьебал, второй этажал асив кӀуди рокьи лъугьани бал, 9 на 5-ги рокьул цо, кӀиго калидорги, цоги кӀиго кӀуди-кӀуди рукъаби рухьила. Гьанже гьеб жолъул вопрос, тер росдаго барав хадуб жо сундин тец буссинавун лъикӀила, гьале ваважук усго данги бан, гьадаб жолъул гьайзе, гьел хӀалтӀи ру исана. Основной жо гьадаб рукъалъул гьадаб хӀалтӀи. Ратил хайчӀун хутӀараги ратил, гьадаб площадка оцудахун, гьадаб хутӀани сандовги гьай, лоц гьали кколечӀ, гьадаб къадатлъан биччалев, тӀан штукатуркаун гъобго, ростуци гьаб хӀор кӀиюсон бицун хутӀана гъоб, гьаб гьайз ракӀалдо, ханжи гьайз ракӀалдури хӀалтӀазул, гьайз ракӀалдури основной адамзул гьабсагӀатил гӀарзалуй жалун терани, хурзал гьабсагӀат тӀад рачӀун цӀи хъизанази, участке кьелъулуго, гӀарзаги хъван рачӀайилан онухъ, например, лъани бакӀ гӀоли гьечӀони, цӀитӀахъан гьавун инвентаризациягун рикӀкӀиз кколухъун тец хурзал. Киназе букӀин килащ, гьанир хозяйство рахъ хурзал вукӀин ккола, гьеб хӀалдилъица чара гьечӀо гьайз кколей жо. Цо бачӀа кӀиго гӀарза вугин тӀад участок кьезе, гьебги тӀвазайилаха. Гьединго дица гьанже депутатал данде ахӀарщинахъе, данде рале вопрос салуха. Основной жо нухалъулги лъиналъулги ха программалъул ккезайзе, гьанже гъолъул гъоб гьайзе кканиги, действительно, проекталги цогидалги гьайзе кколев гьайзе ракӀалда ваха, асфальт эзги лъимачинги гьад росту нахъасан, Налшкин ХӀалимтил кӀалтӀасан, доб БецӀхӀарицехун дайги дуегӀан гьадаалда, цоги бочкаги лъун гьале гьадаб бух, основной гьайзе ватӀар хӀалтӀи, гьадаб жо бочӀун хадуб гьаб цо лъелев проблема, действительно, киналго цого хурхун, уже тӀаде къузалги рачӀунев ва гьада цогиги цистерна яги бассейнги гьун, дугьастан гьаб отдельно цӀи аваллъи лъимачуни, гьеб суалги бищунго суал. Цогиги нилъер гьадаб боцӀи гъоли, нухда дица дирго пикралда бугеб жо олиуха, нужецаги азилаш тӀаде, гьадаб гӀачи тӀаде, дуе рахиназе гьан магъит кӀинчӀо сразу гьаде, гӀачи тӀаде гьадаб гӀачи гъоли нух умузулго, гьадаб нухун нилъер цӀакъ квеша, гъожо гьун лъугьун, тӀад боцӀи лъугьин захӀмат къагӀида, гьадаб жолъи субботник гьун, цо гӀарац тӀахъ гьезунги гьадаб атлан гьадаб нухги къачӀан, боцӀи гьадаб жолъун санагӀат гьезиги, гьебги юго, гьез ракӀалда жо. Планазул гьанже планал действительно бищунго унти жо хеб, гьале цонги кӀалъана, нахъусул лъабкъел нух нахъусун документал ритӀулев, цохӀо регистрация гьез хутӀун, цохӀо лагъаб регистрация гьавларогун, цадер жидер начальник унтугилан сон кӀалъарахъги, жинца услуга гъужогион, услуг кьун вугел жинца цӀикӀкӀахъан, жинда рихьизавшин ошибкаги гъужогьон, авнаха кадастровый инженер гьев чи абсатун тунгилги он къокъзал жани 19 мартал щвезегӀан буго гъосул гьанис бихьизаб срок, гьеб срокал гъозоба инчӀони цӀикӀкӀахъан гъоз жодоцаго гьайс кколеб жого, жодоц гьаб къолжани гьелъие жаваб кьелил авнхъе. Спортзалалъул, спортзал биццеккун оливана, спортзал ани балансал рехун аниги гъожо гьечӀун хьагаго вуго. Спортзалалъул действительно квеш къагӀидалха чагьна хъулъул бицаниги, главасухъе хъулъул гъуриги рачӀунгило аниж. ГьабсагӀат гъозул балансалдеги юэб, абсолютно щинид важани гьавли хӀалтӀиги гьечӀо, гъозулги кумек щолечӀил авлию гӀалицаги, турули къаршиги долъул, гьада штаталги цохӀо жинтӀа къан тумугел доб дила, дести щитӀолигел жинди, просто тӀокӀ хӀалтӀи, жани чи сониги секцияги гьечӀо гьадаалда, гьанже оналсан цо чи ситренс гьадаалда цебе гӀедо штатги рагьун. Це дзюдо, а нижер до гьанже кинал лъилдоги биххун хъаладухъе хьвадулел барбалде, нижерго пикру ккажуан гьадалда. Нилъер районал бищунго арижого волейбол, гьев волейболалъул цо лъикӀ тренерас гьарун, тренерги гьаде вакӀарун, букӀараб къаду волейболалъул секция гьадалги рагьун, гьев волейбол добуссинайзе. Население лъудултал гури, ани между нами рукӀунщин суалал, гьебмехалъ гьеб дуца рехсолищин суалалги, ани къогу чиги гӀакалтун решать гьайзеги гьура. Ракьулги цоги-цоги жолъулги. Кколев вугони сентябралде ургъизе йоргъун референдумги гьабун чи, гьебмехалъ абсолютно бесполезный буго дур собраниеги, гьебмехалъ сундел активный участиеги унари, собраниялда щив вукӀарав, щин йоцӀ абсуй толевил рахъ лъалайил ангурин айзги алари. Лъалари ратани, гӀодоб полномочиялги лъун, гӀадамал цавалиагъ местный рукӀин исана, кколетан цӀидасан рищизеру. Активность вукӀин ккола анигури, хаду гаргайлун дос олжо битӀарагъуб противоречиялги, жиндихъ щал кьолари цо чӀун, гьадинис щал гьалари цоги чӀун. Есть установленные нормы, порядок, дур полномочиялги руго, 131 закон, уставалда рекъон, цӀил гьаб гуйшай дуа хутӀара, гьале вас дир полномочиял администрация, гьаб жо дихъа бажарула, гьаб бажаруларо. Гьебмехалъ конкретно стуин ккола. Балансалда боси ккела. Совет гьаниб рагьана 12-й год, жакъа 20-й год. Балансалда щай буго здание. Цо-цо босуларун толан гъоб имущество балансалде налог кьезе кколилан. Муниципалитеталъ жиндиго бачӀунни имуществоялъ налог кьоларо. Кьезе ккола посторонний пользователица. Так что гьебги, спортзалги, цогиги, доб дуца сагӀат балиуги, здание ФАПалъулги, сфера должна находиться в собственности. Собственносталде боса махъарахъ гьайз бегьула. Гьадуб бугони пользоваться гьайзеги бегьула. Щай гьавлигил он, алади законный къайд тун вуго владелец пользоваться гьавлигил гьайзеги бегьула. Жани чи тезе ккани, цоги жо гьайзе ккани. Документу инкилер жи жо. Гьаб клубалъулги мун гьагъав вуги ахги, чанги гъужур кканалъул гьаб бесхозный бугилги он просто тун администрациялъ гъой босан а балансалде. Буго. Васа ани балансал кьезе кьун кколелъуха эб. Администрациялъул балансалда щиб жо бугилан. Дица дуц оролъи балансал бугеб жо бицанаха. Гьадаб жо, ХӀасан, дица гьалаха, главасул данги бадор щун гьелели, балансал босни жеги къваригӀун вуго. Доб балансал гьечӀах, дулъи ремонталъе жо бицун буго, боси къваригӀун, гьайзе жакъа сагӀаталъул данде базе айзеги вугелъулги. Ну, гьаб клубица чанго нух мунагьаги вачӀарахъат, нижехъе балансалде тӀолеб абечӀ, нижеца боси, нижеца босуларго гьелъулха балансалде. Цониги дом культуры районалда гьечӀо, районный балансалда толеб. Потому что они по закону принадлежат сельским администрациям. Нижеца цо хочун гьарун ремонт гьабун кьол нахъе. Цониги сел администрация, цониги дом культуры бугонаро районный администрация. Гьеб буго цо вопрос. КӀиабилеб вопрос, конечно, битӀараб суал кьуна, 20 чи вугила ЦӀадаса гьанжанила. ЦӀадаса лъабго нухалъ гьитӀинаб буго Сахъадерил росулъ. Ну, Сахъадерил клубалда гьаниваса лъабго нухалъ цӀикӀкӀун чагӀи рукӀанаха, гӀадан хвечӀо. Дозги я пригласительный кьун вугинчӀо, я автобусал кьун вугинчӀо, дозул гӀадамал рачӀун рукӀана данделъиялде, но главасе дие по большому счёту, дие абсолютно къварараб жо гуро нужер отчёт. Дие къварараб буго нужеда цебе главас отчёт кьезе. Нужеда цебе кьезе главас отчёт. Субботалъ кьунаниги, воскресеньялъ кьунаниги гьеб нужерищ буго. Нуж данде ракӀаризе субботалъги, воскресеньялъги, анкьи-анкьи рузманалда лъицаниги кьоларо. Ну, къватӀул харбал рицинчӀо ругине, харбал рицине ккола гьаниб жаниб. Гьаниб жаниб бицине ккола кинабго хабар, гьабги букӀине ккола росдал жаниб хъудараб хабар. Репликабиги рехун, главас 10 гъурущалде шуруб гьарулсун вуго, 20 гъурущалда саморез гьарулсун вугила. Конечно, ракьазул вопрос решать гьабизе ккола, гьел решарал чагӀи гурони депутаталцин в первую очередь. Депутатас гьоркьобилъун гьабизе ккола цо решение кинаб бугониги. Дица цоги мисал бачун вуго нужее. Оба ГьоцӀалъ рикьана 95-й годалъ ракьал. Рикьана кӀудияб къоялда, геройский поступокалги гьаруна, рикьана ракьал, рикьуна киназухъеги, жакъа лъималазе руччаби рачине рузманалда разе планги гьечӀун хутӀана гьал. Гьоркьоги ругезе ккола киналго чагӀи. Нилъеца жакъа киналго жоги гьабун, метерисеб къоялъ щиб бугин тажугун, гьоркьор ругеги гьаб жо бегьуларелъул гьабизе. Гьоркьоги, гьоркьоги тарал чагӀи ругона депутаталги главабиги. ЖамагӀатги бугони гьелъие тарал чагӀи. Хадуб уже решениеги гьабун, хадуб босе жамагӀаталда гьоркьоги бихьизабулеб, жамагӀат, нижеца гьабуна гьадинаб къоди, нуж разиял вугищ гьалда или гьечӀилищ? Гьабги, гьабги, гьабги гьабилалъун гьабуна гьадинаб решение. Ил суал киналго жамагӀаталда гьоркьор. Конечно, битӀараб буго суал, гьадин тӀурун хвезе, гьаб гущин гӀарацгида хвезабун, гьаб клубалда жан гьадин тӀурун хвезе бегьулароани. Лъураб котелги буго, лицевой счёт рагьизе, абсолютно кӀиго моцӀида жан гъолин нижеца практически рагьун лъугьун буго лицевой счётал киналго учреждениезе администрациялъ гьарулел. Гьалъиги гьабизе бегьулаан, гьаб щиялда гьоркьоб ккечӀали балагьизе. ХутӀарал вопросазул бицунеб буго, хӀоралъул вопрос озвучить гьабуна гьаниб, гъоркьисала гьабго данделъиялда гьабуна, хӀорихъ къватӀиса чагӀиги рачӀун ругила, тохӀо бачун дораги рукӀун ругила, хӀор рагьуналъ райчӀун лъигила. Цинги гьедин батани, гьеб вопросги решать гьабизе ккола жамагӀаталда гьоркьоб. Дуба яги сорон забор гьабизе ккола, яги дора шор чӀезабизе ккола форма, батӀияб гьедин дора рачӀунареб хӀалда. Генпланазул суал. Генпланазул суал лъаларичӀо батани, анцӀила, по-моему, или с 14 года гӀодорлъун рукӀарал генпланал, нужер частично хӀалтӀи гьабун, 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 мекъи ккун, мекъи ккун, мекъи ккун, жакъа всеми правдами и неправдами, буквально в течение месяца уже генплан бачӀуна хӀадураб. Генпланалъ магӀна щиб? Генплан гьечӀунани, щибниги жоялде зеленка бегьун бажаруларо. Нужее кьезе ккола ракьалги, нужее кьезе ккола кинаб жоги, гьаб генпланалда рекъон. Бихьизабуне ккола, кинаб бакӀлъизе бугеб сельхозназначение, кинаб бакӀлъине коммерция, кинаб бакӀлъине бугеб жилищное строительство. Гьединлъидал гьел генпланалги буквально вот на днях бачӀине ккола, уже тӀоцереса лъугьун-лъугьун рачӀин руго хъвадире, гьеб нужерги бачӀина вопросги. Спортзалалда суал. Бищун унтараб суал, нужеца дие кьезе бугеб суал, дица нужеда абулеб буго. Ну, нилъ гӀисинал лъимал гурелъул, дица нужеда абулеб буго, нужер батӀаяб щиб спортзал киб бугани балансалда. Дица нужеда абулеб буго, нижер спортшколалъул вопрос решать гьабураб мехалъ, цо штат цӀадабе спортзалалъе, именно спортшколалъе. Спортшколалъул чи гьаб цӀада спортзалалда вугилан. Щиб направлениялъул? Шахматал бокьани шахматал, бадминтон бокьани бадминтон. Бокьараб штат лъезе бегьула. Нужее данде бокьани шашкаби лъе, бокьараб лъе, ну, цо штат нижеца нужее обеспечить гьабила цӀадабе. Но 10000 гъурущ щолеб батани Министерство спорталасан, 10000 гъурущаласа отказаться гьаризелъул магӀна щиб? 10000 гъурущ министерствоялъ щолеб гъолъул отказаться гьаризе смысл щиб бугеб гьалдаса? Районалда гьечӀо гъоб, районалда нужеда бихьулеб буго гъобги ситуация спортшколалда. Гъоб порядокалда ккезабизе специально ликвидировать гьабун, цӀидасан создавать гьабизе буго спортшкола районалда. Гьадинаб ситуациялда жакъа релълъун кардинальный решение принимать гьарун бажаруларо доб жаниб. Спортшколалде бажаруларо. Доб ток гьечӀун хутӀараб мехалъ, нижеца нуж ток гьечӀун течӀо школалдасан кьуна гури. Он заман. Возможность кьуна. Щибниги проблема, кардинальный цо жо гьечӀогун, гьелда бан чӀун рукӀине щибниги проблема течӀо лъиениги. Дида лъаларо, насколько нужее реальный или нереальный доб ганчӀил вопрос. ЦӀадаса тӀаде далун бачӀунеб ганчӀил вопрос. Доб батана с 13-го года гьабураб экспертиза гӀодоблъун гъоба батана кагътал. Уже байбихьулеб буго долъие проектирование гьабизе, нужерго росдал чияс тӀакъан буго, тӀалаб гьабизе бугеб гьелъул. Щиб долда гьабизе бегьулеб, кин гьабизе бегьулеб, бекизе иш доб бегьулеб, бекичӀун гъоркьа подпоркаги гьабун, памятникалъе иш доб тезе бегьулеб. Щибун доб гьабилан решение принимать гьабизе кьун буго нужерго росдачиясухъе. Гьединал суалал гӀемерал гьарулел руго, нухал рахъизеги, цинги асфальтировать гьаризе нухал. БитӀараб жо, МухӀаммад, жакъа нилъер киса-кибе буго жо, Россиялда киса-кибе буго жо. Цин гьабула асфальт, хадуб байбихьула канализациябиги рачине, хадуб байбихьула лъимги бачине, къваригӀелщинал жал гьаризе, хадуб байбихьула. Ну, цо соналъ гьобги гьабичӀун тун, гьарун киналго къваригӀелщинал жал нахъаса белелъул, асфальтированиеги бетонировать гьабизе. Нужер гьаниб бищун лъикӀаб пример буго, гьале ЦӀадаса Балъго бачӀунеб буго водостокал, отводалъул. Гъодин гьаризе ккола киса-кирего. Нилъеца жанибе асфальтги тӀун, жанибе чабахъги бан нухаде, бедерлъизе бан цӀадгун чуруни абулеб жо гурелъул нухал гури. О, конечно, главасе бокьана 10 машин чанхъил цӀехалилан, щуго машинги чвантилан паракъат бугин. Гъодин гьабичӀого нилъеца абула капитально. Бугине ккола къайдалъун, ливневкабигун, гьаризе кколещинал жалги гьарун, гьаризе къваригӀун нухалги. Нухал гьаризеги цогидаб жоялъеги аскӀор рачӀарал чагӀазе гӀарац течӀун течӀо цониги чиясе. Конечно, кӀудиял чӀахӀиял хӀалтӀи баризе сразу нижехъа бажаричӀониги, но гӀисибихьинал хӀалтӀи баризе цониги чиясе сундуниги отказ гьабуларо. Но внутренний вопросал, росу жанир ругел вопросал, росу жанир решать гьаризе кколаха. ЖамагӀаталда гьоркьор решать гьаризе ккола внутренний вопросал. КъватӀир рахъинчӀого, районалъ кколарелъул нужер планалги, районалъ кколар нужер аренда, арендалъ ракьал кьезе ккола, кӀудиял битӀараб жо абулев, арендалъе ракьал кьечӀунани, советалъ гӀарац бачӀунаро. Но арендалъ ракьал кьезе ккани бугине ккола определённый порядок. Лъун тендералдагун, лъун таргабадагун, бугине ккола къайдалъ кьезе ккун, расги балалъи бугунарелъул. Умумуз букӀараб ракьал лъе, таргабаздаги лъун участвовать гьарун, рос нужее къваригӀараб ракьал хӀалтӀизаре. Цониги чияс абула ракьал хӀалтӀизарулин. Единственный, рос районалъ жанибги росу, постоянно вехьги вугони, постоянно хурхаралъул ахалъул тӀалабги гьабизе рес бугел чагӀи. Научно-исследовательский сельскохозяйственный институт бугищиги существовать гьабулеб гьечӀищ? Существовать гьабулеб буго. Существовать гьабулеб буго, ха. Существовать гьабулеб буго. Гьанчилца чанго соналъ, нижеда, дида цере рукӀаралги дун везан гьитӀинав вуго. Буго хъутан существовать гьабулеб. Гьагъаб хъутан лъида хадуб хурхинаб бугеб? А институталда хадуб буго гьечӀищ? Щай гъоб институталда хадуб букӀине кколи, щибниги гьагъалъул пайда щиб букӀун гьабсагӀаталъ, масала, гьаб росулъе? Ну, нужер ракь буго федеральная собственность. Нужер ракь не республиканская собственность, нужер ракь не районная собственность, нужер хъутаналъ буго, по-моему, 530 или 500, да, примерно, да, да, где-то гектаров. 380 гектаров. В общем, по-моему, в общем, эта вся земля федеральная. Эта вся земля федеральная. Ну, федеральная сан гьадин, а просто де гъожуаз бегьуларищ гъоб? Ну, це запросал хъвай хадури. Жакъа лъан цебе бегьулеб букӀараб батани, какой-то участие гьабун, щиб букӀани жиги гьабун, жакъа жаниб имущество нижехъе кье яги кьогилан постановление выносить гьабун бажаруларо, щай щайгурелъул кинаб жо лъола таргабада, гъоб колхоз хӀалтӀулеб гьечӀо нужер. Нужер кьун букӀараб, ОБХ-алъ букӀараб ракь, ОБХ хӀалтӀулеб гьечӀони, значит, она не принадлежит ОБХ-алъ. ОБХ-ги, она тоже государственная организация получается. Отдел сельского хозяйства гьанир рачӀунех дандбалио нижеца, гьанир гьазе жан гӀизагӀан гӀи-боцӀиги гьабула, гьечӀищха? Цониги действующий, цо хӀалсбок мухъучи предприятие гурун гьечӀо гьаниб. Ва гьабсагӀат поголовье гӀиял, гӀизагӀан поголовье вуго. Гьаб цо хозяйство тӀа, гьабсагӀат Сагид ХӀусейн дов цо хозяйство тӀа бугин, цо хозяйство тӀа гьаб йиги хъванани, инхъала 200-300 тысяч бачӀуна ежегодно, гъоб хӀалтӀизе гьезие гьолгъолго, вехьасе тӀезе, я вехьасе тӀезе, гъой цӀа жо, корму жо, бокьараб хӀалтӀизе, гьаб жо нужер гӀадада ине гьаб гущин гьеб бугеалда. Гъоркьисала ом нуж цо яги свокая хозяйство дандлъун, яги буги тӀахъван, гьаб гӀиги хъван, гъоб жо гьолигун, исана тӀадилъун нужер 200-300 тысяч хӀукму тӀоли гӀарац щола. Гьеб жо жакъ метерго гьаяз кколи жо, гъоркьисала ом нуж гьаячӀо, исана гӀаги гьаб жо гьаяч. Нилъеца решениеги принимать гьабун, 10 чиги данде гьавун спок гьабунани, 10 чияс цо-цо гектар битӀунани ккола 10 гектар. А цо-цо гектар всё равно нужеца босула арендаялъе, пастбище босаниги, щиб босаниги, босун гьабги худуларо. Гъодинал гьесибикъинал суалал нужер юрист вуго районалда бищун лъикӀав. Гьесдаса лъикӀ гьеб лъалев чиги цониги гьечӀо районалда. Бокьараб вопрос, нижги бокьараб нижее къварараб жо, нижги консультироваться гьарула нужер юристасухъ. Гьединлъидал, гьединал вопросал просто хӀазуца бицараб жо лъикӀаб жо буго, 100 щваниги, 200 щваниги гъурущ, не потому что гӀемер гӀарац бугелъул, Потому что нужеца босичӀунани, босичӀун хутӀулеб буго, босани нужее щолеб буго. Предпринимательством заниматься гьазе бокьа чиясе щун гьавлин. Ничего там бичӀчӀулар хӀал хъвар жо. Сундухъни халатӀул, эмахал дица 10 гектар кьей росдал арахъ росу данде бахъунлъи бичӀчӀизе ккола. Гъоб бичӀчӀичӀо муин ккани, нилъер гьани цо 10-15 соналъ цее гьануана решение. БукӀин ккол жо, гъоб законный букӀин ккол жо. Собрание депутатов устанавливает норму предоставления земельных участков на своей территории. Да, это да, да. Земельный законалда бугеб жо буго. Гьеб жо хъван буго закон о личном подсобном хозяйстве, крестьянскиялдаги. Гьесда авна ахӀи жамагӀатги кколатани, нилъеца аман анлъу къалехьалаб кьезила, илда тӀаса минаги рахъизила. 10-10, 5-5 сотых гун кьолараб сагӀат. 10-10 янячарги ру, элъи дуцигелан сон, инвентаризация гьезигилан. Гьан срочном порядке инвентаризация гун до конца месяца. КигӀан кьугелги халан, гьале гьанир руго гӀемера, 20-30 сомали лъиялъул гури, ручарашин къваригӀара. Зеленка гьечӀелги, дурца зеленка гьавниги гьечӀониги, например, определённому молодому человеку, который хочет дом построить, который за 1 час построить невозможно, осого бичӀчӀулар ман. БичӀчӀиз ккани, яги агъаб ракьалда гъоб бищун гъойхъ муги улисалда гӀадинан, пока нужего бали рукӀа, зеленка гьайзи гьан бачӀар мехалъ, гьаду узаконить гьалилан гъодин кьуниги, кин кьуниги. Ав гӀолохъай. Гьаб бухъиз ккани, мамет рахъалилан рахъуна, лъетӀи рахъалилан рахъуна. Ол исин гӀоркьилад бичӀчӀулечӀо хола гъоб щай план кьоларели. Дуруги проблема ричӀун зеленка илъи. Ну, зеленка гьамахъинагӀанги. Пусть делает гури. Эмхалъ определённый къайда рукӀине параметрги тун, лъимачунекги, газачунекги, тези тун, токачине линияги, нухги тун, определённый жо гьайзи. Это раз. КӀиэли гьагъаб ракьула просто норма лъиззалетан анлъу къалехьали ас цӀикӀкӀун. Ази гӀоларо матан гъоб гектарла къваригӀар чази. До 1 гектара законалда бихьизар личный крестьянский фермерский хлеб, по-моему, или личный хлеб шугели. Личный. Гектарал гьабсагӀат, гьада алда гӀалахал дурун нилъер кӀи-кӀи лъалта бекьулеб гектарал гури цо бекьулари. Добги бекьун, хӀалтӀизулеб, гӀоларо матани, бекьулеб исхъ босе гъос гури уцӀухӀунги вукӀун. Никто ему не мешает. Ну, 10 гектар аса гъосухъ кьурагъар, метералде, я гъоб, нужеца генплан лъиразе я цугиси план кьезе гукӀуларлъуани. 49 соналъ кьезе мекъи вуго, жамагӀатги данде гьанаб, референдумги гьана гьел хӀукму гьайчӀони, цохӀониги сикӀлар кьунав, определённый данде ручахъ цогъол тези тулару шай гурни, 49 соналъ жани бокьа жо хисун лъугьуна, гъос 10 гектар арчияс 1 гектар тӀавсиналар гъолъул, гьалар хилала. Эл авл жо гъоб, ази предпринимательство гьайз бигьунгутӀи, гуро гъоб авлиуги. Бокьахъинан гьай, жулего магӀишатги гьай, ничего такого нету. Но определённый порядок инкол. Гьайз къвараматани, законный референдум гьайзи укъ мукӀщту гьечӀо. Гьай удул шебги, цугиги, гьавги долги вопросал обсудить гьайзи. Халкъ бачӀунеб жамагӀат бачӀине ккананиги, да, азул активный кканис гӀадгургъул депутаталги активно хӀалтӀизе ккола. Гьелдаго цадахъ законалъ бихьизабачӀун буго, общественный советги гӀуцӀун, росулъ цӀар бокьарлъейила, староста ил ора, халкъ определённый вищилан. Уже кӀиго лъаб сон иньё, никто это закон не выполняет, вищий общественный советги дуйго кумек гьукӀине. Закон Республики Дагестаналда рекъон, жиб-жиб советалда инкола земельный комитет. Дуйго консультационныйги гьебго инвентаризациялъ кумек гьукӀине, гъобги бищи дучи, эмехалъ гьай хӀукмуги букӀин кколи параметралда. Цугиги цохӀониги мажлида хутӀарал жаваб кьун абаалда росдал избирательный правоги кӀинусел хадучиясда гьоркьос цонигасда гьикъун гьайчӀо порядок избрания главы. Есть порядок избрания по конкурсу, всенародно или же из числа депутатов. Кидан гьикъуна, референдумалъ определить гьавула порядок избрания органов местного самоуправления. Так что гьебги лучи сентябралде боссигасун яги общим сходом гьайзи вуго, определим на следующий срок, какой у нас будет порядок избрания органов местного самоуправления. Бищун цей вопросал гӀемер возникать гьачӀун вукӀин кканани, орган власти должен людям конкретно законно пояснить, не по понятиям, а законно пояснить. БичӀчӀун цей определённый дин по понятиям гурун система. Ну, туда-ниги гъоб законный нухда гьечӀагъа, гӀадамазул вопросал цӀикӀкӀун возникать гьавула, шактариз лъугьуна, гьас бикъулев вугила, дос хъван вугила, жинди бокьарав вугилан. Гъоб ккечӀун вукӀин гьале вас закон. Гьаб жолда гьавржу бугищ бугатан дуйги бокьарли агьарзаш. Гьедин айз дуйги бигьавгун, МухӀаммад, мун мобильный гӀолохъабазулги лъикӀ взаимоотношение вукӀуна, ортахъул хӀалтӀи гьавула, но гьале МухӀаммад то, что правовое пространствоялда вугунани, дуе бигьавгу, жаваб кьезеги бигьавгу, гьаниги вуго, цӀикӀкӀун жамагӀат гьачӀаралдеги бигьавгу, лъугьуни жалги цӀикӀкӀун вукӀуна. Надо, и цогиги гъоб аваллъул, гъоб газачунехъги ан вопросал. Лъабго улица букӀаралде тун, гьагъалде хурхина мачумо ункъали улицалде газ. Шай-шай гурун тӀаса гъоб линиялда букӀинчӀо, гъодинго лъинги вуго. Дуа алтӀад газораспределительный бакълъуна, дуа авли анлъеце лъел, дуаго гӀадина бассейн гьайз югила. Шай гурун гьадаб, гьаб цо рос кӀудалъун гъоб авал. Гьадаса къадгъой лъимал чарахъалъ, гьасала гъослъин гӀодой чарахъ дултал гураб хъалъим гураб. Надо решить вопрос любой ценой гьада резервуар гьайзе. Гьанир ругел гъол маз хосар, дугӀиносар кепкузул губицин кколар, масштабные задачи надо решать. Метералда нилъер цей рукӀунищ гурун дуа цӀи план кьурахъа, доб авал лъим къваригӀуна. Гьебмехалъ гьасало нилъер гури авник акӀин тоцас хурхер гӀодой чарахъалъ багьунаро мукъна леб жакъа гьабсагӀат гьечӀолъин. КъатӀана райси букӀара. Определённые недостатки гӀола, глобальный вопрос вайз къваригӀун. Бищун лъикӀаб жо буго, нилъеца, нилъер лъараб малъизе ккола чиясда. Киналго чагӀазе къваригӀун гӀарац заработать гьабизе. Киналго чагӀазе къваригӀун предпринимательство заниматься гьабизе. Ва предпринимательство, сельскохозяйственный предпринимательство заниматься гьабизе ккани, ХӀасан Ахмедович, дуда лъалеб батани, лъагӀалида жаниб ракьалда или кӀиго лъагӀалида жаниб ракьалдасан пайдаги босун, метер сейс нахъе босун, ракь чияс хӀалзабулищ, нормальный чияс? Гьабуларо. Гьабуларо лъицани хӀалзе. Гьабизе бачун чи ватан вахъа тӀаде. Гьабуларо лъицани хӀалзе. 10, 15, 20 соналъ жинди гъутӀби чӀезе ккани, 5 соналъ гурун урожай кьезе байбихьуларо гъутӀбуца. Сверунги къан помидор охцер чӀезе ккани, 1 соналъ кьола урожай, 2 соналъ кьоларо урожай. Гъодинал жал бичун кьеха бокьа-бокьа, дица нужер чӀобо бокьилеб гурелъул, дица нужеда абулеб, лъун тендералдагун, лъун торговадагун. ГӀадамазул закон буго, ракьал зелёнкаби гарун, на 40 лет батаниги, на 30 лет батаниги, на 20 лет батаниги, чиясе пайда босизе бугеб, боцӀи ккизе къваригӀун батани кье, ферма базе ракь кьеха лъагӀалие чиясе, ччун базе лъагӀалида жаниб ферма чияс. Лъицани баларо лъагӀалида жаниб ферма. А фермаги бан гӀинги ккиккун, боцӀи ккиккун бугонани, лъабго мукъо щуго хъизан кваназаризе бегьула росо. А лъиениги ракь кьечӀолани, кье кьоге, ха лъиениги ракь кьоге, добги доба цӀунун те, гьалахъ мегӀералда добги буссинаб рекьулеб бугощинаб ракьалги, додин те дол жалго. 15 соналъ нахъе батана нужер регистрация генплан, кагъат. Просто кагъат, гьадинаб кагъат. Гъоб регистрация гьабизе ккола, гъолда рехизе ккола координатал. Гъоб кинаб жо гьабизе ккола, жакъа къоялда жаниб, уже на стадии завершения, уже на стадии регистрации. Кинабго жоги гьабун буго, ракьалги рихьизарун буго, кисан планал кьелел, кисан коммерческий бакӀал бугин буго. Нужер къваригӀараб къайда. Нужер желание, росдал желаниялда рекъон гьабун буго гьеб жо. Но республикалда вообще нужда лъаб бугин бутӀун батани. Хунзахъ район буго кӀиабилеб район, у которого генпланы уже готовы. ТӀокӀаб республикалда гьечӀо кинни генплан, по-моему, Карабудахъентги, Хунзахъги. Но лъугӀизарулего, Аллагьас хъван батани, буквально дица нужеда бицинчӀха, где-то к концу месяца нужер генпланал рачӀуна утвердить гьаризе уже хӀадурарал. Иншалла. Гьеб вопрос нилъеца, дила лъаларо щай цере гьарулел жал. Цебе щибизе абулел. Дица гьанив вачӀаралдаса нахъе бищун цебе кколеб суал буго, почему нету генплана? 30 соналъ план кьечӀин дида ракӀалда буго, гъол цебе совещаниялда. 30 соналъ план кьун гьечӀо законно. Незаконно гьарулел рукӀзал, цониги чияс законно план кьун гьечӀо. Гьаб цадахъ решать гьавниги бегьулеб вопрос буго, нижер гьадаб цо аэродромал тӀаса буго, гьадаб зданиеги, гьадаб цо мусорги. Дицани предлагать гьавулев гьанир росулъ ругел гӀелхӀинде лъалаб. Гьайз жал ратадани, биххун доб рукъун гьани, эфаб къваригӀараб бахъилцин гьавулев вукӀана, щиб жо гьалицин гьал гьарбасагӀат халонеха, цӀерги, жаниг, гьаб бугищин мусор буссинавулев ходой, гьудуб вопрос. ГӀалица цебе гьаб залда жаниб, гьаб бакӀалда гьаб туристический цо щиб. Ле, жамагӀат, кье, 10 сотихъе, 5 сотихъе, чиясго кье, хӀалтӀизабизе лъикӀаб бакӀги буго, жамагӀаталъе гӀарацги бачӀуна, хӀалтӀизе бакӀги бугуна, районалъе лъикӀаб бакӀ буго, кье гӀадамазухъе биче, гьадаб жо, аренда кье, лъагӀали определённый гӀарацги босун. Лъе конкурсалдаги, гьабе тендерги, цӀадаса чиясго кье гьадаб жо, бокьарав чиясго. ГӀалихъе кье, ГӀумарихъе кье, МухӀаммадихъе кье, хӀалтӀизабе. Кутакалда лъикӀаб жо буго, хӀалтӀизабизе предпринимательствоялъе идеальный районалда тӀубалъ лъикӀаб бакӀ гьечӀо долдаса. Ну, доле додин рехун тун буго, лъицаниги я жиндицаго хӀалтӀизабуларо, я хӀалтӀизабулев чиясго кколаро. Ну, додинаб жоялда хадурлъун районный администрация бугун данде кколаро, дица нужее предложить гьабун, нужее, ну, как минимум, 50, 60, 100 тысяч рублей лъагӀали бачӀун добаса. Цо. КӀиабилеб ункъо-щуго-анцӀго чиясе хӀалтӀизе бакӀ бугуна додинаб бакӀалда. 10 чиясе хӀалтӀизе бакӀ бугони, гьеб жо ккола 50 чи хьихьараб бакӀ. Мусорги букӀунаро. И мусорги букӀунаро. И берцинлъиги букӀунаро лъо. Бокьараб жо абизе бегьула доба, щиб абуниги абизе бегьула, жакъа нилъер туристический развитиялда бачӀунеб буго нилъер район. Кинабго жо абулеб буго туристал тӀаде рачӀине. Туристазул магӀна щиб? Вообще туристазул, турист щибизе развивать гьабулеб? Дица гьаниб жаниб бан заводгун гӀадамазе кьола хӀалтӀи, харжалги кьола, 15 000 гъурущ кьола, 20 000 гъурущ кьола. Гъол хӀалтӀухъаби унаб босун гъоб гӀарацгун Махачкалаялда гӀарац хвезабизе. А туристас вачӀун нужер рокъойгун майилан кьола нужер гӀарац туристас. 1000 гъурущ, 1000 туристас 1000 гъурущ кьунани, миллион гъурущ бачӀуна цо багалде. Лъел руго уже проблема. Вот Аллагь, Аллагь, марсеши бачини лъило, хвениш, ккезан бажарулищ реально, бажаруларищ дав суал. Вообще, нахъмардаса лъин бачиналъе, да, бачиналъе уже проекти кинаб уже ине буго, ну, на стадии бачине буго, дадабккун, дадабккун. Гьеб лъин букӀине кколеб къайдалъ, нижеда ракӀалда бугеб къайдалъ, дубас бачун гьаниб бачине. Вообще лъин лъел порядок бичизе ккола кинаб часта. Уже исана соналъ на 30% лъин далъун буго гъоцал гуралдан. Чай щайгурелъул гӀазу балеб гьечӀого. ГӀазу балеб гьечӀо, рагъдал цӀоройги букӀун, лъел запасал лъугӀулеб буго. Киса-кирего нужда бихьулеб буго, сверухъялда дида лъаларо цӀадаб кӀудияб проблема батизе букӀунеб бегьула, ну, киса-кирего росабалъ буго кӀудияб проблема лъе. Нахъмардаса лъин бачиналъул вопросги букӀана, гьабун кӀудияб ёмкостго обеспечить гьаризе. Дубасан нахъаса лъин бачине бажаран, цебехун магӀардубищина лъин осваивать гьабула. Добги осваивать гьабун бажарани, гьаб кино тӀалъиялъе цо резервуарги гьабун лъин бачине. Кинас абунги, в любом случае, гьадинан гурони гӀазу балеб гьечӀони, топтидас кьабунги, кисан бачунги гьеб гьабичӀун ресги бугунан нилъер. Нилъер лъазе ккола, но гӀадамазда бичӀчӀизе кколаха, битӀараб буго, ХӀасаница абураб суалал, гъоркьавал ругел чагӀаца рагьун крантал тола лъин цӀорочӀун бугони, тӀадехун ругел чагӀаз лъин щоларо. Нилъеда бичӀчӀизе ккола хотя бы элементарно хасало лъин далъун бугеб мехалъ, цо жодо-жодоца дадалниги мераби принимать гьаричӀунани, 100% нилъ рассчитать гьарун гьечӀо жив-жив час рокъоб лъин бугине. Нилъ магӀарухъе рассчитать гьабун гьечӀо рокъоб жив-жив час лъин бугине. Нилъ рассчитать гьарун буго кӀиго, лъабго, ункъо, щуго, ицц бугине росулъ. Ну, гъолъие рассчитать гьабураб гурони трубабиги рачун гьечӀунани, гъолъие рассчитать гьабураб гурони лъел бетӀерги гьечӀунани, нилъеда кӀоларелъул росу обеспечить гьабизе. И притом гъобас къватӀивани лъинги бугони кибе нуган лъаларо. Гьел вопросал нахъмардаса лъин бачине нижеда ракӀалда бугеб къадар нижехъа бажарани, буквально лъагӀел, кӀиго лъагӀелда жаниб. Ну, цӀадабги гьал тӀаса ругел росабазе проблема букӀунаро. ГӀемерал вопросал решать гьарула именно гьеб лъеца. Больницаги, тӀагьалъги, гьанис дураса ругел росаби обеспечить гьаризе, доба Генчадире тӀаса буго кӀиго 200-кубовый ёмкость абун. 200-кубовый кӀиго ёмкость буго Генчадире тӀаса абун, Гиничу лъим бугунаро. 100 гурони хозяйство гьечӀо росулъ 200 куб лъел ёмкосталда дурадас доб щибизе абун бугеб, щиб долъул магӀна, букӀунищ доба лъин, букӀунарищ доба лъинали лъалареб жо буго. Гьединал суалал, гъоркьисала лъаб-кӀиго нухалъ раханищ доб нахъмарде. Ну, гьанже хасало щвечӀо, бажаричӀо, кӀвечӀо дор тӀаде рахине, именно хасало лъим бугонищ гьале бихьизе. Гьединал вопросал нилъеда рачӀел ругони гьамирал нилъеца, риидала доба бугони 150 рубалъ гӀуралъи. А хасало доб къатӀунищ, къатӀунарищ, бугищ доба лъин гьечӀел лъидан лъаларелъул. Даже гъоркьисала, ну, гӀадамал релъанхъула вертолеталда чи витӀун ван доведали. Вот источникалъухъ балагьизе вертолеталда доба чӀезабизе санагӀалъи ккечӀого нахъ рачӀан буго. Гъодинанги балагьулеб буго, настолько, сколько это возможно, нилъехъа бажараб къайдалъ. Гьанис бицара цоги местный инициативалда батани баталъи гьечӀо. ГӀемерал программаби руго гьабсагӀат нилъ участвовать гьаризе ккола. Кинабго жо районалдаги рехун чӀечӀогон, росабаз рес кьун буго хӀалтӀаби гьаризе. Нухал къачӀазе, цинги токал рачине, электролинияби рачине, водопроводал рачине, цӀиял планазде рачине, гъодинал проекталги гьарун, расги бугонаро, кинав час абула, ажал гъоре гъоркьоре ккечӀони щибила абилан. Ну и что, ккечӀони, ккечӀони бугин, цо соналъ ккеларо, кӀиго соналъ ккеларо, 10 соналъасанги гьабураб хӀалтӀи худурелъул нахъе. 11 соналъ ккезе бегьула мугъ программалда. Гъодинал суалазе жамагӀатги, главаги хӀалтӀизе ккола цадахъ. Конечно, МухӀаммад Язан замечание гьабуна, жакъа гьал киналго замечаниял руго дир хӀисабалда, дида лъаларо дун росулъ кин бугониали. Ну, киналго проблемаби рукӀуна гӀадамазухъ информация гьечӀолъиялъ. ГӀадамазухъ информация гьечӀолъиялъ букӀуна киналго мацӀалги, киналго хадур рицун къваригӀинчӀин харбалги рачӀуна информация гьечӀолъиялъ. Гьелъие абулеб жо буго гьаб данделъиги, жамагӀатал цебе биччан тун, дида лъаларо киб бугара, дун вачӀиналде цониги главас отчет гьабулеб бугони жо росулъ. Хотя по закону это положено делать. Дун гьанив, дие гьаб отчет босе, дида кӀола МухӀаммад гъове хӀалтӀиги ахӀун, дуц хвезарул 3-4 миллион кибараб бихьизабилан абизе. Гьанив инчӀони кӀола дида щоди балдаги битӀун лъазабизе, чан шуруб босара, чан кварда босара. Гьаб буго жамагӀаталда лъазе гьабураб, жамагӀаталда гьоркьоб, администрациялдаги жамагӀаталдаги гьоркьоб бугеб барьер тӀагӀинабизе. Глава администрации ккола росдае жамагӀаталъе хӀалтӀулев вугев чи. Гьав администрациялъ, районалъ хӀалтӀулев чи гурелъул гьав вугев. Гьениб вопросал чӀахӀияца гьабураб замечаниялде реагировать гьаризе ккола битӀун, малъараб жоги босе ккола. Цинги, ну, кинабго чиясе жинди-жиндир личный вопрос жакъа тӀубачӀун чӀоларин лъугьине бегьулароха. Конечно, исана хӀалди дагьаб мугилан буго, кинабго чияс гъоркьиса гьабураб хӀалди букӀана, районалда ругищин росабалда бащада. Кинабго хӀалди амана гъоцал. Ну, исана дагьаб дагьлъун бугоха, тӀадеялъулалде, то есть за 20-й год дагьаб цӀикӀкӀун бугона. Гъодин кидаго цо къайдалъ бугунарелъул цого росабалъ. Нилъеца цо хӀалди кидна уже Хунзахъги абун, Хунзахъ сверухъялдаги абун, дура рикӀкӀада руго, Колохиндахъги руго рикӀкӀада, ГӀощӀла буго рикӀкӀада, ГӀуркӀачӀи руго рикӀкӀада. Нилъеца квеша-квешал состояниялда ругел гӀадамалги ругелъул гӀемерал. Гъодин кинабго жо сразу цо бакӀалда хвезабун данде кколаро, вопросал дица гъоб суратал рахъулел руго школазул. Бихьизабизе буго телевидениялдасанги, инстаграмалдаги тезе буго, нилъ киналго ругуна, жалоба царал жал жодор квеш бугила, жодор квеш бугилан, гӀадамазул нилъер районалда ругел, нилъеда релълъарал, нилъ цадахъ ругел чагӀазул лъимал щибун цӀалдолел ругилан. Гьале СагӀид ХӀусинда лъала, дие ХӀасан АхӀмадовичасда лъала, классалда жаниб лъимал, начальный классалъул лъимал руго, лъибилаласа нуцӀаги, квегӀрахъалда лъураб тӀорчол печги, музада нахъа гордоги, цебехун доскаги. Нужее бокьилищ нужер лъимал гъодин цӀалулел ругин? Дие бокьиларо, битӀараб, дие бокьиларо нилъер районалда ругел лъималги гъодин ругин цӀалулел. Дица доб цебе бицуна, ЦӀунтӀаги БежтӀаги ругин гъодинал школалилан, нилъер районалда гъодинал школа ратилан дида кколаро гьаб цебе. Гъодин гъолги тун, цоги-цогидал жал гьарун, лишби-лишби цо жал гьарун данде кколаро, гьел киналго суал, цониги суал, бищун захӀматаб суал, жакъа жаниб цӀадаб администрацияги гьоркьобелъун решать гьабизе кколеб суал буго спортзалалъ. Спортзалалъул суалги бажараб кумек нижеца гъоркьсалги гьабуна, бажараб кумек нижеца исанаги гьабила. Рехун тун, абсолютно живго жиндаго рехун тун теларо гьеб спортзалги. Нилъер, конечно, росдал, росулъ бегавултун бугин, батӀа бигьаяб жо бугин батиларо. Нилъеда лъала жив-жив чиясул хъизаналда жаниб бугинщинал проблемаби. Цо хъизаналда батила. МухӀаммад, квешкидлъиги гьеб хӀалди гьабун буго, зам, Бекенат бищун активный глава буго, нужер глава. Один из лучших. Да, бищун активный глава. ГӀадамазе анкьа жаниб цо нугӀ гурони, администрациялда рачӀунар ратани, нужер МухӀаммад лъабгун къунуха гъовагуна къойда жанивли. Спортзал чагӀазда лъала, цоги-цогидазда лъала, нухазул абулеб буго проект, цинги смета абун, водопроводалъ абулеб буго местный инициативалда. ЗахӀматаб жо буго, конечно, ХӀасандас лъикӀаб кинани бугьаро, жакъа жан документал хӀадуризе бугони захӀматго. Ну, гьелги гьарун, дида кколаха дадаккун, дадаккун МухӀаммад жиги на 20-й год цеве лъурал задачаби ккуралан. А гьел вопросал росдал ракьазул вопросал гьаризе ккола жаниб. Жаниб, советалда жаниб буго депутатал, депутатаца принимать гьабула предварительное решение, решение бихьи жамагӀаталда цебе лъезе лъазе буго. Цони духъ скрытноги гьечӀо гьеб депутатлъи собрание, жиб-жинухъ открытоги ун, цонихъ нуцӀа цӀар хан чирахъ кисинун ругьичӀо гьаниж. Гьеб ракьазул вопросги нижеца хӀукму гьавна, росда цебе вопросги поднимать ун, гьел росда дикъичӀого, гьелъул нижеца гьез, что мы решение принимать не будем, гьале бащда депутатал гьайин руго. Росда цебе вопросаб ккелал цебе гъол гӀарза хъварчагӀиги ахӀун, цо айзагӀги ин щизе нуж гьаб къваригӀун буги, кьелан гургу, что вы там собираетесь, теплицаш базе буги, яги заводаш базе буги, яги щи жо там, космодромаш базе буги, цӀехезилан, гьеб собрание гьайсал гьайзи ажо хвелги ккун, гьеб жан ккуйчӀуха. Ну, на днях гьебги гьайзе ракӀалда буго. Гьенкъала гьайсала последнее решение дали махӀанц предложение ккун, гьеб исана сона кколеб гӀарац, масштабный жо, гьелеб хетӀ хвезе, хведи жо гьези договориться гьевана ха, ну, предварительно ха, что не будем по мелочам там, магӀал, ну, магӀал роска, магӀал русилайшха, гьелеб хелиш вопрос тӀвазина. Гьанчи, в общем, как председатель депутата, дица, например, МухӀаммади, в общем, положительный къимат кьезе вукӀин, потому что щиж ккани радал чисто лъин къатӀумухъе лъалади МухӀаммад уже Бельгиясон уже кӀилгав чиги вакӀар магӀардицин щун ватула. Киал щиж ккани гьениги хӀалтӀилиун гьев, я как председатель, я даю МухӀаммаду как главе села положительную оценку, баркалла, гьечӀ жалги ратила, замечаниялги рукӀин ккола. Даже самому бывает, дун гьаб хӀалтӀ-хъулухъалги ун не всегда успеваю, возможности у нас рейси кумек гьайзи, кар алдунги вахъуна, цогидал рахъуна, хадуги гьимунятина. Дица гъоло гӀемер кагъталги хъвана, гӀемер гьадингоги авуна, комиссия инкол щибаб росдал советалда по правилам землепользования, застройки. Гъоб жо гӀадада цогго жо бицунеб, жиги нужер гьаниб батуларо. главаби ахӀун администрациялда по направлениям. Семинар гьабун жо. Семинар гьабун, ругьунаризе, малъизе главабазда. ГӀемерал программаби руго, гӀезегӀан вопросал руго, ну, главабазе кумек гьабизе, моцӀида жан цо-цо ракӀарун, ну, цо нухалъ нилъеца ракӀарун рукӀана, цо лъикӀаб мероприятие гьабуна, гьедин цо-цоккун ракӀарун, гьел киналго вопросал. Гьав нижер МухӀаммад хӀалтӀи курировать гьавизе дун вохал асул хъваялдалъун дица гьабула, дица гьав МухӀаммадил хӀалтӀи оценить гьавула на отлично, гьесдаса лъикӀав, гьесдаса гьав гурун гъуждулгун хӀалтӀулев глава лъабго ватани тӀокӀав гьечӀони районалда. Гьев вукӀинеги вукӀунаро, нахъа-нахъаги рихьила, сравнение гурун лъазеги лъаларо, дица МухӀаммад гӀайиб чӀвазе хӀалтӀиги гьечӀо, гьев чи векерун эхевеги уна, один из первых гьеб генпланалда хадуги лъугьана гьев, гьеца гьесие кумекги гьабулев во всем отношении, НурмухӀаммадица гьесие, НурмухӀаммад аскӀове вачӀун, гьев чи нахъги чӀваларо, лъелги дандразе рачӀуна, гьеб нужеца бицунебщинаб жоги гьес заранее уже районный администрация цебе лъун буго. Гьединлъидал дие бокьун МухӀаммаде баркала кьезе, дирго рахъаласан очень активный главаги вуго, очень энергичныйги. Баракат бугеб лъикӀав глава щуна цӀиулдир жамагӀаталъе. Гьес гьабулеб хӀалтӀуда баракатги лъеги, нужееги баркала гьанир рачӀаралъухъ, МухӀаммад, дирго рахъаласан дуе баркалаги кьезе бокьун буго. Нилъеца гӀарац хвезабулаха. Не секрет, лъим бахъизеги хвезабула гӀарац, нух гьабизеги хвезабула гӀарац, добас цояс кьола 100 гъурущ, гьанис лъикӀараяс кьола, кинаб жоялъ кьола гӀарац, гьабсагӀат руго программаби республикалда софинансированиеги абун, местный инициативалда участие гьабизе бегьула. 2 миллионалде щвезегӀан гӀарац кьола хӀукуматалъ, но не меньше 10-15% софинансирования. Чем больше финансирование будет софинансирование местный гӀадамазул, тем больше вероятность, что этот село выиграет. Гъолъ абулеб буго дица, нилъеца и так это хвезабула гӀарац росабада. Кинав жамагӀаталъ хвезабула, мадугьалзабацаги гьабула, бакӀарун гьадин абун, додин абун, гъоб кинабго гӀарацги данде бакӀарун, цо программалда участвовать гьарунани, 2-3 миллион щвезе рес бугони жамагӀаталъ. Гьел вопросал кӀочон тезе бегьула, гьелда ругьунарулев, гьеб малъулев вуго нилъеца главабазда, гьел программалда щибун участие гьабилан.